Kinong yalam Karib Hoy Youth Federation mentakasngi kila let ban ajing ram dakitin syakaway ke school ke belatip kum ke makatiang makado secondary school ke school ke ba long kum kaway na kislem ajing hikay na kabenta kikenna hapo kasnong umpowin. Kasnong kabadon hakitan maulasnay. Hakatay kasngi bakitay kinong yalam ka RBYF kilala ban ajing arab syakatay ke school lasaki da ka jingdon uba novesan makado dukhot ka seng kami haka RBYF haringkat uba shining shadam general secretary ka RBYF right nong tung circle kinong hikay bat kikena kibapuli hapo katay ka school. Lingba ka jingirap ka RBYF da kitin bakin sop ya katay ka school kabaduna sa tangkitin basop kalapin kemen kinong hikay bade kikena kibapuli hakatay ka school. Ha kaba kilapdiang buram da kamensiam kaba kemen Katay ka school kaday kabaladon kumbasan spa tami kena school bat kabala ajing hikay kikena nadu nursery hadu class 10. Ha kaba kalalong rukum kaway na kisdem ajing hikay yaki na po katay kisnong bat kisnong bamarjan rukum ju. Sei kita kinong yalam lashay lesni lengba jumpi kai bang kwa banong mentag sni kalong kum gi kena school haba niru hag por bing red ilaya ne ilahap long kumbalong ngopi kata kadau kai gebron kam kum gi kena school hi kalong ba nilai ben imha nilai ben kial na gino ki kam sniu kam hagi ki sni ki por bumta PUE ba ke jinglei jong ne ke jing sniu Wada nyimdon kata kecing nang jistat lese nyinsa syaya lamba kala nyinsa syak penop hakita evaro hai kumbolong hagini kisni kikna kinop hodrok kilangop aga kiat hoduma kum gitu kikna lese kimdon kimlong kumbolong mopi pi kibadon neng iskam pileyo ya kata kecing nang jistat Pilatip ha, keeg basniu, keeg bang kolak pen kentu kan pami pi, ba ide ben kiar na kita ki di kamsniu, ide ben imha, ide ben minot, ide ben kulekot ha, kenang ba lasai sisni, kalawi jumpi kelong masuk ke bakmen. Pilak beniang, ban hikai kena, hane kidon kibawan nelingsem ke bebit bebiang, kiwan nelingsem ke pedeng, kidon kibawan nelingsem ke boduk, kisong lang haju ke kamera. Ban adjust ya kata karu ka lifestyle kamri ke kam ke besok samtam ingi sinong kendong piapet nadu kumno kompong jai kumno bandeng necktie kumno ban penlandur ya ka long rendiang jong student kasong abi gino ikai kumno ban pit internet ke school ka jaburom ka yo burom jong ke school kasong ha gino hikai kibodon ke jing bakli na ka benta ke jongki hagis nam gino adam yo sko katkum ka report namang kadon ke sengkur ya report ang sengkur sin sistem nyo i baga dengan school kalau 100% bagi kena kiba yale exam matrik baru ki pass lot misngau sarong kum gakur bat misngau sarong ro baino hikai kidon ke jingba kli tene ka sngi ka mentang iwan na kalyang jong RBYF rengkat bagi ni parlok kiba i ki jonga ibra senda jonga bagi wan ban yo i ka jingtai ka badang sa khongreng Hadin mga kali na principal, kano yung estimate yung katay kaying mantap, yung katay katulong. Yung masan ban siteng yung mo, sir. Tingikirmen mag-jing irap yung yun. Bat lada, umlay udang pilan. Ngin pendap mantap yung katay ka building school. Hapo yung nga school, manggatiang. Kaya enrollment yung ikana. Naslong kita nasan pa arm hulaygot. Habang kailang bat, menstep, bat mensengi. Kamday suka kam kabarit. Kadi kikam ka baklaw hadu kata. Hari na kajing alam jong ublay ngikirmen ba. Ngilong nang nesman nginay nga tulun nga por Singapore. Hari ka bakam kata susu nga kalong adin bang nang sungkay ba di principal. Gidon gi kena. Ki bomdon kami, bomdon kapa. Gisong ang ne. Gihapay na du ka bam kadi. Kakup kasam, kathia kadam, kapang ka sitom yung ki kajing bakli kadi hajong isar ka school baro kaway. Kamdi ka kam ka basok ban pentulun ya kakam ban besar ban pejak kabam gadi hangin yang pertis baram mentagi sengi nama lada ngibla menteri bah
jing kenok kawan yangi balai bi sium haba pim lak ban sumar ba balai bi piwan khot yangi haba pim lak ban le ba namar bagini giski jungi menta i kam skau tunat ban hok kejat om ban yakli ya ubla kelon ni skau tunat ban kiben om ban peni ya jing bakla jung nor jung no kata kadai kajinong jingman jong ki breo gini ski menta ngasneng si kentin argentin nam da yu bikna nam ko